Уабзиақәа, ҳаҭыр зқәу аԥсуа телехәаԥшцәа. Иахьа иаҳҭааз аҿаргьы бзиала шәаабеит. Иашаны иахьатәи ҳтема ҳазлацәажәарц иаԥшьаагаз аԥсуа доуҳатә беиара иҵәҩаншьа аҟны иаҵагылоу, иагәҭылсны ицо аԥсуа ныхахәқәа, зылԥха ҳауша аныхақәа. Барцыц Руслан Михаил-иԥа, аԥсуа археолог, аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет. 1987 шықәсазы аусура далагеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиатә маҵзура аҟәшаҿы анаукатә усзуҩ еиҵбы ҳәа. 1991 шықәсазы Пицундатәи аҳәынҭқарратә аҭоурыхтә архитектуратә ҳәырԥсарра Великий Питиунд адиректорс дҟаҵан. Иара убри ашықәсан дҭалоит СССР аҭҵааратә наукақәа рархитектуратә институт аҿы аспирантура. Далгоит 1994 шықәса рзы археологиа азанааҭ ала. 2006 шықәсазы Ҟарачы-Черқьесктәи аҳәынҭқарратә университет аҿы Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҭоурыхтә ԥсадгьыл азанааҭ ала аспирантура далгоит. Анаҩсан, 2009 шықәса рзы далгоит Бербеков ихьӡ зху Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет аетнологиеи акультурологиеи рзанааҭ ала аспирантура. Ихьчеит адиссертациа «Аԥсуа нцәахаҵаратә қьабзқәа аԥшьаҭыԥқәа рыҟны ҳазҭагылоу аамҭазтәи ахархәагақәа реизыҟазаашьа» атемала. Уи ашьҭахь иара ихҵан аҭоурыхтә наукақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ҳаракы. Руслан Барцыц дравторуп 20 инарзынаԥшуа Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи рнаукатә ҭыжьымҭақәа, убасгьы Пицундеи уи акәша-мыкәшеи захьӡу аҭҵааратә ҭыжьымҭақәа авторцәа дыруаӡәкуп. Ныха ду ыҟаӡам, ныха хәыҷы ыҟаӡам, ҳаԥсуа ныхахәқәа зегьы ҳара ҳаԥсуара, ҳдоуҳатә беиара, ҳдунеихәаԥшыра зегьы аазырԥшуа, зқьышықәсала аԥсуа жәлар еиқәырханы иахьа иаҳзааргаз, убри ҳалаҽхәаратәгьы ҳаҟоуп, шьоукгьы ҳаҵашьыцратәгьы иҟоуп. Изныкымкәа аныҳәа-аанырцә Аԥсны анҭыҵ аилатәарақәа мҩаԥысуеит, археологцәа еилатәоит, аетнографцәа еилатәоит, ус, амилаҭҭҵаара иадҳәалоу егьырҭ аҵарауаа ианеилатәо, ажәытә ҭоурыхтә, етнографиа аганахьала ианалацәажәо, ажәлар рыбзазара, рынхашьа, рынҵышьа, рдоуҳатә беиара ианалацәажәо, рызегьы архивтә қьаадқәак рыԥшаауеит, архивтә сахьақәак ҳдырбоит, џьара хаҳәқәак еилажьны иахьыҟоу унеины абри анкьатәи ҳныхахә акәын ҳәа абас урҭқәа зегьы-зегьы убас имаҷны амаҭәар рымоуп, иахьа ажәлар иддырбаша, рхатәы жәлар иддырбаша, егьи атәым милаҭқәа рдоуҳатә беиара иашьашәалоу абаҟақәа ианрылацәажәо иддырбаша имаҷӡаны иҟоуп, иахыҟаӡам ыҟоуп, иандырҵәеит, ианырхит, уи дара ирҭахын ҳәа акәӡам, ус мчымхаран иақәшәеит, ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа иақәшәеит. Егьырҭ адинхаҵара дуқәа, ақьырсиан роума, амсылман роума, ахьааиз амилаҭқәа рҿы, урҭ ақьырсианреи амсылманреи анхрыладырҵәаз, уаҳа ҽа динхаҵарак, ҽа жәытәк уаанӡатәи динхаҵарак рхы иархәо, ус иара ақьырсианра, мамзаргьы амсылманра иавагыланы инаваҟәыло, ҽа милаҭк иалшаны изыҟамлаӡеит аԥсуа жәлар ҳҿада. Аԥсуа ус иара ҳазшаз имчала имҩаԥаагазар ҟалап, аха ҳазшаз иоуп, сикәыхшоуп, иаҳзымдыруа ҳаҭоумҵан, аха иара аԥсуа ауаҩы, аԥсабара иқәу, Аԥсны иану аԥсуа жәлар абас иадҳәыҵаланы, рҽақәшьны, ихьчаны, ақьырсианрагьы мчыла ауахәамақәа рахь имнеир аныҟамлоз инеит уа. Егьи зқьышықәсала иныҟәыргоз ақьырсианра аамышьҭахь Амсылманрагьы Аԥсны аҭоурых иалаҵәаны иҟан, 16-тәи, 19-тәи шәышықәса рҿынӡа, иахьагьы иҟақәоу жәбоит, иахьагьы ақьырсианра амсылмантә традициақәа иҵегьы иҳалаҵәар рҭахуп, ақьырсианра аақәӡам, шәарҭ ҭоурыхла шәымсылманцәа ҳәа ҳазҳәогьы ыҟоуп, аха урҭ уи зҳәо, ҳарҭ ҳқьырсианцәахаанӡагьы, ҳамсылманцәахаанӡагьы ҳара ҳхатәы динхаҵара ҳаман, ҳаԥсуа динхаҵара ҳаман, доуҳала, ҭоурыхла, са сахьахәаԥшуа, егьырҭ адинхаҵара дуқәа, адунеи ахьынӡанаӡааӡо, амҽхак змоу адинхаҵарақәа раасҭа иҵаулоуп, раасҭа ибеиоуп, ибрақьаҭуп. Аԥсуа жәлар рзыҳәангьы еиҳа ииашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иаанагаӡом аӡәы дқьырсиануп, уи ус зыҟаиҵо, егьи дмсылмануп, уигьы са сиқәыӡбо ҳакәӡам. Дус иара иҩнуҵҟатәи доуҳатә беиара, идунеихәаԥшышьа далацәажәозар, иара ишиҭаху, иҭахызар сқьырсиануп иҳәааит, иҭахызар сымсылмануп иҳәааит, аха ишәымдыруеи, ҳаԥсуаами ҳа зегьы, зегьы аӡәы усҭазаалак, ҳныхақәа закәи уи иаҵанакуагьы ыҟаӡам ҳәа зҳәо дыҟаӡам, дыҟазаргьы дгаӡоуп азыҳәаноуп уи зиҳәо. Аҟәыш иахьа аԥсуа ҵасла, қьабзла аԥсуа қыҭа иалҵыз, ақалақь аҿы дыҟоума, егьи ҽаџьара дыҟоума, дахьыҟазаалак, аныха аӡбахә аниҳәо, алԥха ҳамазаат, иҳазымдыруа анцәа ҳаҭоумҵан иҳәоит, избанда уи аҿынтәоуп ақьырсиан динхаҵара иадҳәалоугьы, мамзаргьы амсылманроума, егьырҭ адинхаҵарақәа рҿгьы иреиҳабу рынцәахәы иӡбахә анырҳәо, ҳаҭамзаат иӡбахә ихьӡ хаҳҳәо, ихьӡ хаҳҳәо иашаӡам. Иара уи ихьӡ зымҳәо милаҭқәагьы ыҟоуп, адинхаҵарақәагьы ыҟоуп, ихынтәааз абри ажәытә динхаҵарақәа рҿынтәоуп. Аԥсуаа иахьа убасҟатәи, иашаҵәҟьаны, еивагыланы адунеихәаԥшра, доуҳатә беиара аганахьала ҳдинхаҵарақәа убас еивагыланы иааиуеит, иахьа аҳәара цәгьоуп, еиҳа ԥыжәара змоуи. Адинхаҵара аԥсуа ҳмилаҭ динхаҵара акәу, амсылманра акәу, ақьырсианра акәу, абас уи бзиоуп. Са сахьахәаԥшуа, аки-аки доуҳатә беиара аганахьала адинхаҵарақәа аки-аки еибафуа, еичырчо, уара ари уадтәалоуп, сара са сахьыҟоу умааин, уара егьи уадҳәалоуп, ари аныха, ҽа ныхак уадҳәалоуп, сара сныхахә еиҳа еиҳауп, уара уныха еиҳа еиҵоуп ҳәа ацәажәарақәа Аԥсны еиҭах исҳәахуеит, уамак иҟәышым аӡәы имҳәозар, егьи зегьы-зегьы аԥсуа жәлар ахьынӡанаӡааӡо, насгьы ҳара ҳдин, ҳара ҳдоуҳатә беиара убасҟатәи абас ҳалаҳәаҵаны икны, иахьа уажәраанӡа иахьааго ҳшазыҟоу збо егьырҭ амилаҭқәа Аԥсны иаланхо, ҳара ҳмилаҭ жәытә ԥсуа динхаҵара, анцәахаҵара пату ақәырҵоит, иавагылоит, иаҿцаауеит. Сара хаҭала убас аԥышәа хәыҷы сымоуп, абри адиссертациақәа анаҳахьчоз егьиуаз, зылԥха ҳауша, Дыдрыԥшь ныха ҳаҿцаауан, ныхаԥааҩ сикәыхшоуп Заур Чычба, илԥхала ҳақәиҭитәны, убра ԥшьышықәса џьабаа иҳарбеит, иаргьы абас дҳадгылан есымша, убра хҭыск ҟалеит, ерман ҭаацәарак рыцҳарак иақәшәеит. Рхы ҿырхыр рҭаххеит, нас, залымдрала ргәылак дрызныҟәеит. Иара ирызныҟәазгьы дермануп. Уи амерман аҩынтә изысҳәо, изыхьызгьы ирзызуазгьы ермануп зысҳәо, амни сызлацәажәоз атәым милаҭ иҳаланхо ҳдин пату шақәырҵо, ҳара ҳанцәахаҵарақәа ишырзыҟоу рбара азыҳәан ауп. Убас иааит ани аԥҳаи аҭаца дрыцны. Заур Чычба Дыдрыԥшь ныха аныхаԥааҩ иҿы иааит. Идикылеит. Аныха дҳахәнеит, саргьы салахәын. Аҭакәажә ерман бызшәала дцәажәоит, аҭаца урысшәала дцәажәоит, аныхаԥааҩ ԥсышәала дныҳәоит. Абас ҳас зегьы ҳнапеикәыршаны аҵыхәтәан сиазҵааит Заур, сҳәеит, уи шԥаҟоу, сҳәан. Уара ҳазшаз абызшәақәа зегьы идыруеит, иҳәеит, узлабызшәазаалак ари, уахьыҟазаалак, Аԥсны уҟоума, нҭыҵ уҟоума, ҵлак ашьапы унадгыланы ҳазшаз Дыдрыԥшь улԥха ҳаҭ ҳануҳәалак, иаҳауеит, дуцхраауеит, дувагылоуп, иҳәеит. Нас ашьҭахь аамҭақәа цеит, егьит, уи иахьынӡарыхәоз сыздыруам, аха сара иазгәасҭарц исҭаху, ҳныхахәқәа рыпату ҳара ишықәҳҵо еиԥш атәым милаҭ иҳавагылоугьы ҳаланхогьы убри абас иақәырҵоит. Иахьа ҳала ҳаилацәажәара ирҳау-ҳау намҵхәа ҳамгакәан исҳәо, салацәажәар сҭахуп, иахьа хадара злоу, раԥхьанатәгьы исҳәеит, ажәа еиҳау еиҵоу ҳәа ныха хәыҷы ыҟаӡам, ныха ду ыҟаӡам, аха убас итрадицианы иҟалеит, анаукаҿы ус иҟарҵеит, егьи аҵарауаа шьоукы рхы иадырхәоит, уи аҿы иазаангылоит, ҽа шьоукы рхы иадырхәоит ирҳәоит, аха нас инацҵанагьы ҽакгьы рҳәоит, схазыҳәан изысҳәо, быжьныхак рҳәоит, иахьа Аԥсны быжьныхак ыҟоуп, быжьныхак ртәылоуп Аԥсынра ҳәа. Нас уа иазаанукылар, ус иаанхоит, уажәымзаргьы ҽныҳәак аӡәы иуиҭоит, егьиуеит, аха уи нас иаргьы изиҳәо акы имоуп азы. Сара хаҭала исҳәо, еиҭасҳәахуеит, ныха хәыҷы ыҟаӡам, ныха ду ыҟаӡам, быжьныхак ҳәа ирҳәаз, Европатәи атрадициақәа рҿынтәи иҳалаҽны иааз ауп. Иара ақьырсианра рҿы рыцԥхьқәа быжьба иԥшьоу рыцԥхьқәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ақьырсиантә традициақәа рҿы 12-тәи ауп рыцԥхьқәа быжьба иаҵанакуа, изырҳәо, рхы изадырхәо. Убри убас ҳаргьы нас ақьырсианра анҳаладырҵәоз, ҳара, исҳәар сҭахуп, ажәлар иззымдыруагьы маҷзар акәхап, аха Аԥсны ҳанцәажәо, атәым милаҭ ҳаниацәажәо, ҳарҭ жәытәӡатәиу қьырсиан тәылоуп ҳәа ҳцәажәоит. Ииашаныгьы ҳцәажәоит. Ақьырсиан, ишәгәалашәоит, ижәдыруеит, раԥхьаӡатәи ақьырсиан аларҵәаҩцәа, иара Иаса Қьырса ивагылаз иашьцәа 12-ҩык рҿынтәи ҩыџьа Аԥсны иаҭааны иҟан. Ақьырсиантә доуҳатә беиара аԥсуаа ирыладырҵәон, аӡәара Джуп, Афон Джуп, Симон Кананит, егьи Андреи Первозванный ҳәа, Андреи Аԥхьагыла ҳәа изышьҭаз, уигьы ара ԥыҭк дыҟан, нас нҭыҵ дцеит, иҵегьы амилаҭқәа қьырсианра рыларҵәаразы. Уи ҳалаҽхәо ҳәа акәӡам, уи аҭоурыхоуп. Аха иахьа ҳара ҳазлацәажәо аԥсуа ныхақәа хадара злоу, ҳәа иҟоу, хадара злоу мацара акәӡамкәаны, еиҳа иахьа алаҿ иааиуа, ауаа зыҿцаауа, ажәлар ирдыруа аныхақәа быжьба ҳамоуп. Вот. Быжьныхак Аԥсны ҳанрылацәажәо, иҳамҳәар ауӡом, ҳара иахьа ара ҳааины ҳааилатәаны аԥсуа доуҳатә ныхахәқәа ҳрылацәажәоит, ҳа ҳада уаҩ даламцәажәаӡацт, уаҩгьы иахьа иҿыцу ажәлар ирзымдыруа, мамзаргьы аҵарауаа ирзымдыруа ак ҳҳәоит ҳәа акәӡам ара ҳзеизаз. Уи азыҳәан иазгәасҭар сҭахуп иахьа, уажәраанӡа, 19-тәи ашәышықәса роума, 20-тәи ашәышықәса, еиҳараӡак аӷьырак 20-тәи ашәышықәса иҭанакуеит, ҳаԥсуа ҵарауаа, егьырҭ анҭыҵ аҵарауаа ирацәаны, иҵауланы, дара изларылшоз ала, усҟантәи аамҭа еиҳагьы амаҭәар еидыркылоз, изыҿцаауаз абыргцәа усҟантәи аамҭа аныхақәа еиҳа ирзааигәаз рацәаны иҟан. Дазгәаҳҭар ауеит аҵара ду, аҵарауаҩ ду Инал-иԥа Шалуа Денис-иԥа аԥсуа ныхақәа аџьабаа, аҭҵаара аганахьала аџьабаа дуӡӡаны иадибалахьеит. Убри иҳәоит убас, аԥсуа ныхақәа 30 инареиҳаны, абри 30 хыԥхьаӡарала 30 рҿынӡа иҟоуп ҳәа. Убас дыҟан ҳаԥсуа ҵарауаҩ Патеи-иԥа, уи еиҳагьы еиӷьны иҳәеит, аԥсуаа шаҟаҩ ҳаҟоу аҟара ныхахәқәа ыҟоуп ҳәа. Сара сахьахәаԥшуа, егьырҭ уаҳа иҵегьы аҵарауаа рацәаны иҟоуп аԥсуа ныхахәқәа ҭызҵаауаз, аурысқәа рганахьалагьы Чурсин имацарадагьы. Хымз рыла Чурсин иҭиҵааз аԥсуа қьабзқәа, ныхахәқәа иҭиҵааз, шықәсы рацәала аџьабаа адызбалоз, сара иҟасҵаз ҳәа иахыҽхәо усҟатәи ззыҟамҵазгьы ҳауп. Аха сара сахьахәаԥшуа, аныхахәқәа иахьа аԥсуаа шаҟаҩ ҳаҟоу мацара акәым, мамзаргьы 30-гьы ракәӡам. Аԥсуаа абри шьҭрала ҳаҟами, ашьҭрақәа абиԥарала иҟоуп. Биԥара цыԥхьаӡа ныхахәқәа змам дыҟаӡам. Иҟоуп ҩба-хԥа биԥара ныхахәқәа рзеиԥш ианыҟоу. Иаҳҳәап, Лаԥырныха абри иахьа уажә аброуп иахалагаз. Ари ашьха ухәнаанӡа ашьха амҵан аҭыԥ аҿоуп, иааркьаҿны исҳәоит, уа ара изыҟоу. Иара иахьа иахьыҟоу Бармышьи Блабырхәеи Мгәыӡырхәеи қыҭак иахьа, нас ақыҭақәа уи ауаа рхала иршаз ауп, усҟантәи иаҳа ауаа рҽеидкыланы иҟан, уи азыҳәан уара убармышьтәиуп, са сымгәыӡырхәатәиуп рҳәаӡомызт, аха ажәлақәа Цымцааи, Бениааи, Дбарааи еидкыланы иамоуп, ирныхахәуп, малԥха зегьы иҳауаат, Лаԥырныха ҳәа иҟоу. Аныхахә дыҟоуп, ус абра, аброуп иахцәырҵ. Сара аныхаԥааҩ, иара Лаԥырныха иамҵагылаз адунеи иԥсаххьеит, усҟан саниацәажәоз, сеиҳәеит, убра ҳцаны, убра рыцҳарак ҟалан, убра ԥшьаҭыԥс ҳазшаз убра ҳиҳәан, убри ԥшьаҭыԥс иалаҳхын, есышықәса убра ҳцаны ҳамҵаныҳәон. Шьтәа хәныганы, иамҵаҵаны, ашьа каҭәаны, ишақәнаго еиԥш ҳхы ныҳәаны ҳалбаауан, дара Хжәларык ирыҵанакуаз рызегьы хәнон, аха ацара-аарақәа цәгьахеит. Зны ишцоз амҩаҿы арыцҳара ҟалеит, ауаҩы зегьы ргәабзиарақәа уеиԥшу. Арыцҳара аныҟала, ҳҩеин ҳазшаз ҳукәхшоуп, иҳалшом, ҳара ара ҳзыхәно ҳаҿиара азыҳәаноуп, ҳабзазахара азыҳәаноуп, аха амҩан уара ҳуашьапқәа ҭаҳа амҩа ҳшықәу аԥсра ҳалагеит, арыцҳарақәа ҳрықәшәеит, иҟалозар, гәыбӷан ҳаумҭан, хәыҷык абрахь илбааҳгоит ҳәа иҳәаны, аԥсаҭа ҟаҵаны, ашьа каҭәаны, шәтәашьны илбааит. Нас иара Блабырхәа Шлара ҳәа иҟоуп убра ҭыԥк. Убра аҭыԥ алырхын, уа еизон. Аха уа ишеилатәазгьы еиҭах уаагьы рыцҳарак иақәшәеит. Ус ирԥашьзар акәхарын иахьа, инҭкааны исызҳәом, ус изрыхьыз ҳәа, аха уаагьы рыцҳарак ҟалеит. Ус ианыҟала, нас хаз-хазы рыҩнқәа рахь ииаргеит. Иахьа Дбарааи Бениааи, Бениа Кьахьыр-иԥа ҳәа рыжәлоуп аԥсуа жәла, Цымцааи, Цымцаа рҿынтәоуп аныхаԥааҩ иахьагьы ирхылгало, иара ус иҳадра иадҵәаланы иҟоуп. Рыҩнқәа рҿы имҩаԥыргон. Уи иаанагаӡом, иаҳҳәап, ус анакәха, абри Лаԥырныха аҽашеит, хыжәлак шаҟа ҭаацәа рыҟоу аҟара, ныха-хәныха, хәны-хәны аҽашеит иаразнак. Акымзарак ирԥырхагамхаӡеит, ҳазшаз дырхылаԥшуеит, иахьа џьаҳәа рхы рныҳәоит есышықәса, ҭаацәара иаднаҳәыло иахьыҟазаалак, Аԥсны ахаҵыхәа иахьынӡаҟазаалакгьы, убри аҽны еизаны, аҩны еиқәшәаны рхы рныҳәоит рызегьы. Нас рызегьы ааидкыланы, амни Ацымцба аныхаԥааҩ иара иамҵагылаҵәҟьа ҳәа иҟоу, убри аныхахь ихы нырханы, иҿы нырханы, дныҳәоит, улԥха ҳамазаат иҳәоит, уҳхылаԥш иҳәоит, иаҳзымдыруа ҳаҭоумҵан иҳәоит, ишақәнаго еиԥш. Ианцәа дуӡӡа суҳәоит, ажәҩан адгьыл аԥсабара зегьы зшаз ухьышьаргәыҵа сакәхшоуп. Ԥсыуа жәлар иахьа ибзианы иааиуеит. Ари адгьыл аҿы гхаԥхак гәнаҳарак змам уаҩ дыҟам. Рхы-рыԥсы иааин, лылԥха рыман, лгәыԥха рыман. Рыгхақәа рзы иахьхәны ианыҟалак аамҭаз, иурманшәаларц, арыӷьарахь иургьежьырц суҳәоит, шьарда зымчу Анцәа дуӡӡа. Иахьа наунагӡа ирымоу абри ахақәиҭра, нагӡара дуӡӡа ақәзааит ҳазшаз уҭахрала, угәаҳәарала. Убри аамышьҭахь ҽа, иара уахьтәи сара абра абри ахсаала аҿы абас ижәбоны, ижәбоит абарҭ, са соуп иҟазҵа. Абра иаҿынҵәоит, ари Бзыԥ аӡиас аҿоуп, ара Аԥсны ҳәаа абра иҟоуп. Аԥсны быжьныхак ианрылацәажәо, Быҭх аларҵо шьоукы. Шьоукы ҽа ныхак аӡбахә рҳәоит, абри абыжьбатәи проблемаха инхеит. Сара абра иазааныскылт, Быҭхагьы, уигьы анкьа ажәытәтәи аныхақәа ныӷәӷәаз аԥсуаа рыдгьыл ас иҿахҵәаны, ас иҿахҵәаны акәӡамкәан, дара ргәы иахынӡалшоз, дара рымч иахынӡабоз, нахьхьинӡа инаскьаганы адгьылқәа анрымаз, рныхахәгьы убригьы Быҭхагьы аԥсуаа иртәны иҟазаар акәхарын, убас иҟоуп иахьа. Аха сара иахьатәиала, ҳаҩны иахьатәи ҳаԥсынра аҳәаақәа ирҭанакуа аныхақәа срылацәажәар сҭахуп, быжьныхакгьы уалагар, быжьныхак абри ҳаԥшаауеит. Ари Лаԥырныхоуп, уи атәы ҳҳәеит. Уажәы иахьа илбааган абас Бармышьҟа, абра Блабырхәа абра иҟоуп, Гәыӡырхәа, Бармышь абра иҟоуп. Ари Лӡаа ныхоуп абра, ари Пицунда ҳәа изышьҭоу ажәытә ҭыԥ ахьӡ, Лӡаа қыҭа, Лӡаа ҭыԥ ауп. Убра ирымоуп, ишьҭоуп Лӡаа ныха ҳәа иҟоу аныхахә. Лӡааныхагьы аҭоурых даараӡа иҵаулоуп, даараӡа ибеиоуп. Насгьы аныхақәа, иахьа ҳшрылацәажәо, ахацәа рныха ҳа ҳазы иҟоуп, аҳәса рныха ҳа ҳазы иҟоуп. Абри лӡаа убас ихыҟоу ҭыԥоуп, лӡааныха ахацәа рныха ҳәа иҟан, иахьа ихыҟоу ҳдыруеит, иааԥшны иҟоуп, ауаа ҿҵаауан. Абри аамҭак ала асовет мчы анышьақәдыргыла, нас ақырҭцәа Аԥсны иахаҵәо ианалага, шәызҿу закәи, закәытә ныхоу ишәымоу, ҳарҭ ҳазегьы ҳқьырсианцәоуп, шәаргьы шәқьырсианцәоуп, аныхақәа рахь шәнеир ҟалаӡом ҳәа. Уи апартиа аполитика акәын. Нас ақырҭцәа рхы иадырхәеит аԥсуаа ҳхаҿра арӡра аҿы, уи апартиа иаҳәазшәа, дара ирҭахымшәа ҳәа, апартиа иаҳәо ҟарымҵар ҟамлошәа, аныха ашәа дыркит. Ауаа анеира рымоу иалагеит. Уимоу, абарҭ ашәанцәа хыганы ианааргоз, 1955 шықәса рзыҳәаны ашәанцәа ааганы убра лӡаа ианаладырхәуаз, ҭаацәарак убра лӡаа аныха зылԥха ҳауша иахаҵанакуа адгьыл аҿы аҩны ргыланы дындырхеит. Хара дзымнеиӡеит, аҭаацәа зегьы нҵәеит. Аха дара зегьы акоуп, ажәлар ауаа рымамзи, иҵегь иааргоз, иҵегь ҽаӡә дааганы дындырхеит. Убас мацара, сара сыла иабаз исгәалашәоуп, абри ҳаибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра, абыржәтәи ақырҭцәеи ҳареи ҳаибашьра аан, дынханы дыҟан аԥшьбатәи аҭаацәа иаҵанакуаз ԥҳәыск, лхахылгара лзымдыруа, илҳәо лзымдыруа, иҟалҵо лзымдыруа, арзаҳақьа дҟаауа ақыҭа дшалаз са сыла дабеит. Абри дызусҭадаз ҳәа, абри зылԥха ҳауша аныхаҿы индырхаз аԥшьбатәи аихагыла, еиҵагыла иааиуаз рҿынтәи дахыҵӡааит. Аибашьра ианалага, лӡаа иара аныхахә зтәу ҩеин, ҳазшаз ҳаҭоумҵан, ҳҭыԥ ахь уара ушҟа ҳхынҳәуеит. Усҟан уаанӡа иара ахныҳәарақәа ҟарҵон, иамҵагылон, аха абарҭ аҩада иҩаскьаганы абнара илагаланы, џьара ҭыԥк алхны, ауаа ирымбаратәы, аиҳабыра ирымбаратәы, ақырҭцәа ирбаргьы рыцәгьа рҳәон, убас џьара ирыман. Убраантәи уаагьы инеины иныҳәаны, игьежьны абри аҭыԥ аҿы иааит. Ани аҩны игылазгьы зынӡаск иқәганы идрыцқьеит, иахьа алԥха ҳауаат, иаҿцаауеит, иара аҭыԥ аҿы убас иааины иҟоуп. Аҳәсақәа рныха, иара лӡаа аныха иаҟәыганы иҟоу хазы. Ижәдыруазар акәхап, уи амилаҭқәа, егьыс зегьы анцәахаҵарақәа еиуеиԥшым анцәахаҵарақәа рҿы иҟоуп, аҳәсақәа ахы нарышьҭуа ыҟоуп ахныҳәарақәа рҿы, ауахәамақәа рҿы ихы нармышьҭуа ыҟоуп. Иара ақьырсиан рҿгьы ус акәын, раԥхьатәи аформақәа рҿы ауахәамақәа андыргылоз, ахацәа ракәын инарышьҭуаз. Аҭаҳмадацәагьы нарышьҭӡомызт ауахәама аҩнуҵҟа. Аҳәсақәа нарышьҭӡомызт, ахәыҷқәа нарышьҭӡомызт, адәахьы игылан. Нас хәыҷы-хәыҷла ирыцҳашьазар акәхап, ауахәамақәагьы рыҽдырҭбаауа иалагеит, аганқәа адырцәало иалагеит ауаа ахьыҩналашаз. Нас ахәыҷқәагьы инарышьҭит, аҳәсақәагьы инарышьҭит, абыргцәагьы ирықәнагаз рпату рықәырҵо инарышьҭит. Ус иахьатәи ауахәамақәа рформақәа шыҟоу жәдыруеит, иззымдыруа аӡәыр шәыҟазар, Пицунда ибзианы иҟоуп, Лыхны ибзианы иҟоуп, ауахәамақәа иахьа ҳазшаз имчала еиқәханы иҟоуп, ижәбаратәы иҟоуп. Ишәзымдыруа зҵаарак ыҟазар, уа шәнеины амаҵ зуа шәразҵаар, ишәарҳәоит шәызҵаарақәа. Изхысҳәаауа, убас лӡаа аныха иахьа зылԥха ҳауша амни аҳәса ртәы. Убра абри адгьылжақәа мҩаԥаагогьы уҳаналаго уажә ааигәа, абас 20-ҟа шықәса ҵуеит, убра лӡаа ҽа қьырсиантә уахәамакгьы ҳԥыхьашәеит. Уаанӡа анаука иазымдыруаз ҳәыгәрак ыҟан, убас арыцқьарақәа шырҿыз иааԥшын, убра ажрақәа ҳанрылага, аҳәса рыԥсыжрақәа малла иҩычоу, хьыла, рыӡныла, џьазла иҩычоу арԥшӡақәақәа рываҵаны аҳәсақәа рыԥсыжрақәа рацәаны иааԥшуа иалагеит. Ҳахахәаԥшуала, убри ажәытә аныха, лӡаа аныха, аҳәсақәа ирызкыз аныха иашьашәалоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ижәдыруазар акәхап, ус атрадициа ыҟан, абри ақьырсианра Аԥсны, егьырҭ амилаҭқәа зегьы хабалак ақьырсианра анрыладырҵәоз, ауахәамақәа хдыргылоз, ҽаџьара ҭыԥк хара ицаны иалырхӡомызт. Абри ажәытә нцәахаҵаратә ԥшьаҭыԥқәа ахьыҟаз, абанҭ ауахәамақәа наганы, ма иара уаҵәҟьа иқәдыргылон, амни ажәытә ԥшьаҭыԥ зынӡаск уаҩы имбаратәы, мамзар аганаҿ иҟарҵон. Ус еиԥш иҟоу атрадициақәа ҳамоуп ҳара Лыхныха, зылԥха ҳауша Лыхнытәи ауахәама. Ҳара ҳанцәажәо иахьа Лыхныха абаҟоу анаҳҳәалак, Лыхныха амни Лыхныха абаҟоу анаҳҳәалак, Лыхнытәи ауахәама ахьыҟоу ауп, ииашаӡам ус аҳәара. Лыхнытәи ауахәама ауп Лыхныха ашҭаҿ игылоу. Зқьышықәсала аамҭала еиԥшӡам абри аныха ҭыԥ, аԥшьаҭыԥ Лыхныха ахьыҟаз, ақьырсиан аларҵәара ианалага, зқьышықәсагьы иҵит уи. Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, заа актәи ашықәса иара ақьырсианра ашықәса ианалагоз инаркны Аԥсны иалаҵәаны иҟоуп, аха амҽхак аҽарҭбаауа, афбатәи шәышықәса азыҳәан еиҳагьы ҳәынҭқарратә динхаҵараны иҟарҵеит, егьи Лыхнытәи аныха ду абааигылоу, уи 10-тәи, 10-тәи ашәышықәсақәа ирыҵанакуа шьоук аабатәи рҳәоит, егьиуҭ, аха уи археологцәа еиҵара уа ираҳҭап. Ҳара иаҳзымдыруашәа ҟаҳҵап. Урҭгьы убни атрадициа, уаанӡа иҟаз атрадициақәа рхы иархәаны, Лыхны ауахәама ргылатәын. Иабаҳаргыло ҳәа ианынаԥш-ааԥш, абра акәын. Уимоу, убра изымҵаныҳәоз хаҳә дуӡӡак шьҭан. Абри ацаҟьа иахәҵәаны, хаҳәык былгьан убра инеины ишьҭан, убри акәын ныхахәс изҭгыланы изымҵаныҳәоз Лыхныха аԥшьаҭыԥ аҿы. Амни ауахәама аргылара ианалагоз, усҟантәи аргылаҩцәа иаҳзымдырӡакәан иҟаҳҵеит, ас иахь, шәара асҵәҟьатәиҵәҟьа пату ақәшәҵоит ҳәа ҳаҟаӡамызт рҳәеит ашьҭахь, аха ишырдыруаз амни ахаҳә ҟәаҟәасаны иқәганы иргеит. Аха иара аҭыԥ аанхеит, ажәлар иахьа уажәраанӡагьы ргәаҵаҿы иҟоуп, инеиуеит, иамҵаныҳәоит, ишыжәдыруа еиԥш, шьҭрала, шьаҟрыла аарныхо. Уаагьы асовет мчы рхынӡаҟаз унеир ҟалаӡомызт, аҳаԥшьақәа иҵақәаз, абас ахы аартны, ахаҳәқәа ҭажьны аҳаԥшьақәа ԥырҽуан, аҳаԥшьақәагьы шьоук дыргылеит, аныхақәа рҿгьы инеиуа иалагеит, аха арҭ ақьырсианра, ҳара ҳаԥсуаа абри адинхаҵарақәа реизыҟазаашьа убас иҵаулоуп. Исҳәахьеит уаанӡагьы, еибафуа иҟаӡам, рпату еиқәҵаны, рнапы еикәыршаны еизыҟоуп рызегьы. Лыхныхаҿы еиқәшәоит, мшаԥы иақәшәаны инеиуа дара рҿгьы ауахәамаҿы Анцәа иашьапкра анымҩаԥысуа, ари аныхаҿгьы ашьтәа шьны ахныҳәарақәа ҟарҵоит. Нас арҭ ауахәама, ақьырсиантә ауахәамаҿы иҟоу апап иара ижәлар ивагылан иааиз днеины, ари аныхаҿы итәоу акәац зфо ани арҭ рҿы угәоуҭар ҟала, иуфар ҟалаӡом, аха ара аныха ахәы ыҟоуп, кәацума, чысума иҟоу зегьы агьама рбоит. Дара аныха ахәы назгазгьы ашьаҟрылаа, уасасцәагьы ақәшәоит, ауа дақәшәоит, аҭынха дақәшәоит, ауаа рацәаны еизогьы неины ақьырсиантә уахәамаҿы инеины ацәашьқәа дыркуеит, акымзак ирԥырхагаӡам. Избанда, иара абри аныхахә ҳара иаҳтәуп, ҳара шьҭрала иаҳтәуп ҳазҳәо, рызегьы ракәымзаргьы, аӷьырак ҳаргьы ҳқьырсианцәоуп рҳәоит, имусульманцәоугьы ыҟоуп. Убри убас иахьа ақьырсианреи ҳаԥсуа доуҳатә беиарақәа, адинхаҵарақәеи реизыҟазаашьа акны иунарбоит, иахьа аԥсуа адинхаҵара мацара дус дызҵанакуа акәӡам хадарас имоу, ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьа, рыуаҩра, рыбзиара, раԥсуара, ԥхьаҟа ҳазгаша, ҳҵазӷәыша акәымкәан, егьыс ҳлеилалар, уара анахь утәуп, сара арахь утәуп ҳлеилалар, ҳақәибахуеит ауп акәымзар, ҳаӷацәа ҳхнарччоит ауп акәымзар, иахьа феида аиуӡом. Насгьы аҩнуҵҟалагьы ауаҩы ҳазшаз дшизылԥхо анидыруа, дзаӡусҭазаалакгьы, Заур Чычба Дыдрыԥшь ныха, аныхаԥааҩ сикәыхшоуп, ииашаны иҳәеит, уахыҟазаалак ҳазшаз дшухылаԥшуа удыруазароуп. Иара Дыдрыԥшьгьы, Дыдрыԥшь аниҳәоз, уи нцәахәык абри Аԥсны зегьы рымацара акәӡам, адунеи ахынӡанаӡааӡауа нцәахәыс абыс иҳамоу убри иакәын дызлацәажәоз, Дыдрыԥшь ихаҿсахьала иара дцәажәон. Лашькьындар аныхаԥааҩ Андреи Харчлаа ҳәа иахьа дыҟоуп, сикәыхшоуп, аҭаҳмада бзиа бырг, саниҿцәажәоз иҳәеит, дад, Дыдрыԥшь акәӡам, зегьы иреиҳау ҳара иаадыруа Лашькьындар аныхахәоуп, иҳәеит. Уигьы диашоуп. Избанда, иара иныха, сара усазҵаауазар, сара саб, сабду, зегь зыҿҵаауаз ҳжьыра, убри ауп са сзыҳәа иныхахәу, зегь реиҳа еиҳау, абра итәоу шәызегьы усоуп шәшыҟоу. Доусы иныхахәы иара изааигәоуп, аха уи иаанагаӡом, ҽаӡәы иныхахә, ҽаӡәы идунеихәаԥшышьа дахыччаны, ҽакала ихы мҩаԥганы иҟаиҵап ҳәа. Ҳақәиҭӡамызт, ҳныхахәқәа рымҵагылара ҳақәиҭӡамызт, аха асовет мчрагьы ахыбгалеит, егьи аамҭақәа ҽакала иҟалеит, ауаа ауахәамахь имнеиуазгьы неиуа иалагеит, аныхахәқәа ирҿцаар ззыҟамлозгьы убарҭгьы аҿцаауа иалагеит. Иахьа убас иҟалеит, ҳныхахәқәа имшәо-имырҳәо ажәлар неины иамҵагыло. Дара аныхаԥааҩцәагьы аныха иамҵагылоу, амаҵ зуагьы рыҽԥхьарымкӡеит, абаақәа, ажәлар ҳанышәҭахха, шәа шәзоуми ҳзыҟоу рҳәан, ажәлартә абзазаратә ҭагылазаашьақәа иххабалак рхаладырхәуан. Абри ак иахьа абра иаҳбо ҵыԥхцәатәи ахныҳәароуп, ишәгәалашәоит, ижәдыруеит шәызегьы, амҩақәа рҿы аҿар ҭахо иалагеит, амашәырқәа рацәахеит, аибашьра аамышьҭахь аӡә хәыҷык дҟьалахьеит, ҽакала ишьапы кыдсылт, ихы кыдсылт, иҳахьу ҳзымдыруа ауаа нҵәо ианалага, убас аҿар, абри иахьа Аԥснытәи еидгылоу аҿар ахеилак иҟаз ринициативала абас ирыӡбеит, саргьы исарҳәеит, аҷкәынцәа ара итәақәоу аиҳабыра ирарҳәеит, абас еиԥш иҟоу ахныҳәара ҟаҳҵар ҳҭахуп, ҳзыҿцаауада, иабаҟаҳҵо анырҳәа, шәзыҿцаауа баарым, ҳҳәеит. Рҿыҩархан Заур Чычба иҿы иҩеит. Ирҭахыз анырҳәа, сшәыкәыхшоуп, бзиала шәаабеит, ус шәара ианышәҭаху, аха сара ихышәҳәа сыҟоуп, иаҳагьы игәы иаахәеит, дрыдгыланы, ишаҭахыз зегьы-зегьы убас еиԥш иҟаҵеит. Абра иаҳбоит, ара игылақәоу рызегьы ҳбоит. Озган сикәыхшоу абра даацәырҵит, егьи аныхаԥааҩқәа, абри Лӡааныха Гочуа иоуп, ари Галдер Шьынқәба иоуп, Илырныха, ари сгәыла Жьиба иоуп, ари Ныха Шьаҟрыл Сергеи иоуп. Рызегьы Аԥсны аныхаԥааҩцәа, амаҵ зуа рызегьы ааизаны, ара ҳапрезидент Ҳаџьымбагьы усҟан дыпрезидентӡамызт, убригьы абра далахәуп. Аиҳабыра, Алеко Гәарамиа далахәуп. Нас изхысҳәаауа, аиҳабырагьы, ачиновникцәагьы, аҵарауаагьы, иара ус баша зқьҩыла аҿар, ижәбоит, нахьхьинӡа иаартыз абас аҿар зегьы абас иалахәны ахныҳәара мҩаԥаагеит. Уамашәа иубаша, абри аҽны абас еиԥш иҟоу ахныҳәара аҷкәынцәа аҿар амҩақәа рҿы машәырла иҭамхо ҳазшаз урхылаԥш, сукәыхшоуп, суҳәоит ҳәа Заур Чычба даниашьапкуаз, аҽны убас иақәшәеит, апрель 18 рзыҳәаны адунеи зегьтәи амш абри амҩақәа рҿы иҭахаз рымш иақәшәеит. Уи са сахьахәаԥшуа, ҳарҭ, саргьы салахәын, уи убри амш иақәыршәаны иҟаҳҵап ҳәа еибаҳамҳәаӡеит. Зны ихыԥеит, ҩынтә ихыԥеит, абас игьало иаауа мацара, иара убри амш аҿы иааины, уигьы ҳазшаз џьара ак гәеиҭаны, убас џьара мҩақәак еизыршшаны еиқәиршәеит ҳәа сгәы иаанагоит, са сахьахәаԥшуа убас сгәы иаанагоит. Уи аамышьҭахь нас абас имҩасит, рызегьы, аҷкәынцәа роума, аҭыԥҳацәа роума, аиҳабыра, аиҵбыра рызегьы аҵәца кны, ҳазшаз имҵаныҳәаны, ҳазшаз ҳахьча, иакәым амашәыр ҳаҟәых, ҳгәаҭ ҳәа рызегьы рхы рныҳәеит, рҩызцәа рныҳәеит, рҭынхацәа рныҳәеит. Са сахьахәаԥш абри ажәытәтәи аҭоурыхи иахьатәи аҭагылазаашьеи, аҿари аиҳабацәеи реизыҟазаашьеи, реилибакаашьеи аганахьала аҵак дуӡӡа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абас еиԥш иҟоу ахныҳәарақәа мҩаԥыс ица иахьынӡаздыруа, ақьырсиантә уахәамаҿгьы имҩаԥысит Аҟәа абра. Аб Виссарион имҩаԥигеит убас амаҵура, убри аганахьала уи арҭ раамышьҭахь иҟаиҵеит. Уигьы иаҳәо рацәоуп. Сара ҩба-хԥа хҭыс срықәшәахьеит, абас ахныҳәарақәа ахьыҟоу, аныхаԥааҩцәа зегьы ахьнеиуа, ақьырсиантә маҵзуҩцәа апапцәагьы неины, еидгыланы, еидтәаланы игәыдибакыло аԥсшәа еибырҳәоит, еицуп, зынӡаск џьара гәынҷыхь ажәак рыбжьаӡам, еилибакаауеит, аӡәи-аӡәи пату еиқәырҵоит. Иахьатәиала убас еиԥш ала аҭагылазаашьа ҳамоуп. Уи убас Дыдрыԥшь ныха ауха ҳамазаап. Ари Лыхныхоуп. Лыхныхатәи ҩажәак рыла, хәыҷык сҳәахьеит, ҩажәак иацҵар исҭаху, иахьа Лыхныха иубаратәы иҟоуп убра, абри ауахәама игылоу, ақьырсиантә уахәама игылоу, убас џьара хәҭак абас иаҟәыҵны, иара ишатәым убаратәы, абас илгәагәны аҩада ала, аганахьала иубаратәы иҟоуп, убри хаҳәла еиқәума, егьума, убас ыҟашәа, иара ақьырсиантәи хаҳә еиқәҵареи ари шеиԥшым убаратәы иҟоуп, ари закәи ҳәа санҵаа, абригьы абра инеины, абригьы ныхахәс иҟаз ахәҭак ауп абри, иҳәеит Сергеи Шьаҟрыл. Иахәҭоуп, иаҷырхоуп, иҳәеит, абри ауахәама андыргылоз, амни ахаҳә ду ԥырҽит, аха ари ахәҭаҷ иҟаз иацәшәан, изакьы мсӡеит, аха аҭыԥ ылырххьан. Аҭыԥ илырхыз, нас ауахәама ус идыргылеит, аха ари ахәҭа иара уа иналарсны абас иргеит. Иахьа ианнеиуа, Лыхныха ианамҵаныҳәо, аҩныҵҟа ҳаԥшьа аартны ҳазшаз улԥха ҳамазаат ҳәа анырҳәо, убра аамышьҭахь рцәашьқәа наганы, амни ауахәама, ақьырсиантә уахәама иагәылҳәаны иҟоу, амни аҭыԥ аҿы инаганы иқәыргыланы, ҳазшаз ҳгәаҭ, абри уара иузаҳкуеит ҳәа рҳәоит. Нас иааҳәны ауахәама иныҩналаны, ҽа цәашьык аҩныҵҟатәи ақьырсиантә уахәама азыҳәан иҟарҵоит. Убас зегьы-зегьы иахьа убас еилаԥаҭоуп. Ара иҳамоуп ҽа ҩ-ныхак аанханы иҟоуп. Ари Очамчыра Елырныха ауп абри. Абра, нас, ус инҭкааҵәҟьаны абри абраҵәҟьа иҟоуп ҳәа ахсаалаҿ усгьы ижәдыруеит, ауаҩы илаԥш аҿы иааира азыҳәан абас иҟаҳҵеит акәымзар, Елыр ахьыҟоу жәдыруеит, Елыр ныха зылԥха ҳауа, Елыр уахәамагь ыҟоуп. Убри аҩызаҵәҟьа Лыхны иҳамоу ахҭыс аҩызаҵәҟьа Елыр ныхаҿгьы иҟоуп. Елыр ныха абра иҟоуп, иара Елыртәи ауахәама аганаҿы ааигәа игылоуп. Аха уаагьы иара аныхаԥааҩ, иахьатәи аныхаԥааҩ, Елыр ныха иамҵагылоу Галтер Шьынқәба, иареи сареи ҳанеиҿцәажәоз, иҳәеит, апроблемақәа иҟазгьы иҳәеит, арыцҳарақәа иҭагылаз иҳәеит, иара аҭыԥ аҿыҵәҟьа лассы инарышьҭӡом, акыраамҭа инарышьҭӡомызт. Ара уахәамоуп, шәара ара ус ишәымоу ҳәа, хәыҷык аиҿахарақәа ыҟан, иҟазҵаз, ирыцҳарас иҟалаз, иахьа Елыр ныха акәӡамкәан, Елыртәи ауахәама, ақьырсианытә уахәама, абри Елыр ныха рхы иархәаны инеины иҟоу дгыруоуп. Убра иара Галтер Шьынқәба игәы иаланы исеиҳәеит, убас абри ишакәым рхы мҩаԥыргоит, аумақәа рылшошәа, ауаа ачымазара иаргәаҟуа инеиуа, рхәыҷқәа рыманы инеиуа, убарҭ шәчымазарақәа зегьы шәҟәаҳхуеит, амала иҟашәҵаша шьтәа аагатәуп, ҟәыршь аҭахуп, ари аҭахуп, ари аҭахуп, зегьы уажәра ирттаны исҳәар сҭахӡам, аха зынӡаск ҳазшаз игәамԥхо, ҳара ҳдинхаҵара ҳанцәахәқәа иргәамԥхо, ақьырсиантә динхаҵараҿы иргәамԥхо, зынӡаск ҳазшаз игәамԥхо аусқәа рхы алархәны ирымоуп, зынӡаск ишакәым рхы мҩаԥыргон иахьа. Знык ирҳәахьеит, аиҳабыраҿы иааны ирҳәахьеит, уи урҭ иҟарҵо шәахәаԥш рҳәахьеит, аха уи нас аамҭа мааицзар акәхап, иара ҳазшаз ихала идикылаз, идикылеит. Аха идцәаланы иҟоу, иара итәым, зегь акоуп, аамҭа анааиуазар акәхап, иаҟәнацозар акәхап, иахьа ҳаԥшып, аха са сызлахәаԥшуа иахьатәи ҳаамҭазы хәыҷык аиҳабыра, нас иҳамҳәо, ирдыруеит, ус аконституциа иануп, аҳәынҭқарреи ауахәамақәеи адинхаҵареи еиҟәыҭхоуп, иахьа арҭ рхатә ԥсҭазаара рымоуп, арҭ рхатә ԥсҭазаара рымоуп. Рҳәоит, ус аконституциа иануп, аха иахьа иабанӡаиашоу, иаӡусҭцәада ауахәамаҿ инеиуа анцәа дхазҵои, агьи аҳәынҭқарраҿы алхрақәа аныҟоу зыбжьы зҭиуеи? Абна иҟоу роуп, абрагьы иҟоу. Ҳажәлар роуп, ҳара ҳауп, уаҳа уаҩ дыҟаӡам. Ус анакәха, аҳәынҭқаргьы дҟәышми, аҳәынҭқарцәагьы иааиуа угаӡаху, хьӡуеи. Зныкымкәан, ҩынтәымкәаны абарҭ аныхаԥааҩцәа еидкыланы ҳаилак ҟарҵоит ҳәагьы рҽазыркхьеит, иҵегьы аҳәынҭқарра аргылараҿ иацхраара азыҳәан ҳәа убас. Иара ақьырсиантә динхаҵара иашьашәалоу аганахьала амаҵуцәагьы, убарҭгьы зныкымкәан, ҩынтәымкәангьы еидкыланы шәхы шымҩаԥыжәга ҳаша акәымкәан, ҳазҿу абри ауп, шәаргьы шәҳавагыл, шәҳацхраа, ажәлар еидкылатәуп, ажәлар еидгылароуп, ажәлар хықәкык ауп иҳамоу, шәызегьы, ҳазегьы, ҳдоуҳатә беиара иҳамоу, иҵаулаӡаны ҭоурыхла зқьышықәсала иҳамоу, ҳазегьы ҳхы иархәаны ԥхьаҟа ҳцап, ҳҳәынҭқарра ҳаргылап ҳәа абас изныкымкәан еидыркылахьеит. Нас иудыруеит, усҟан системак ыҟан, даҽакала иахәаԥшуан. Иабанӡаҭҵаауа абри? Ҳара уажәы, ҳара ҳаинститут аҿы исгәалашәоит, актовый зал аҿгьы зны-зынла абри, ара зегьы абри Ермолаев ара анцәа ҳәа акы уҳәо, аднаҳәа, нас ақьырсианра ҳәа ак ҭуҵаауеит, егьи ҳәа ус зҳәақәоз ыҟан. Абри ианбанӡаҭҵаау? Са исгәалашәоит, Џьанашьи ҳәа шәҟәык ҭижьхьан, убри шәгәалашәозар, убзианы иудыруазар акәхап. Уброуп абарҭ иуҳәақәо зегьы тәарак ахьызбаз. Уаҳа егьырҭ зегьы абри атеист ҳасабла абас ыҟами, анцәа, шәгәалашәо, ашкол аҿы иааҳасуан, линеикала ҳарԥҟон, анцәа ҳәа уҳәар ҟалома ҳәа абас иҟан. Иабанӡаҭҵаау, нас ишԥаҭҵаатәу абри? Абри иуҳәо. Еилыскааит. Апрезидент ихаҭа, са исгәалашәоит, аибашьра далагоз убраҟа длеиуан. Аха насгьы иара аконституциагьы убра иануп ҳәа сыҟоуп. Ус ианакәха, абри нахыс ԥыхьа ҳшыҟаз еиԥш, акоммунистцәа рхаан еиԥш абас ҳалацәажәалоу, ҳнагәҭас-аагәҭасуа, уаҵәы академиатә ҳәаӡарала иҭҵаатәу, ишԥанӡаҭҵаатәу, ишԥаҟаҵатәу? Ҳныхахәқәа каҳажьуама, мамзаргьы еихаҳҳәома, ԥхьаҟа иаҳгома ҳәа азҵаара ықәгылоуп. Сара сахьахәаԥшуа, иахьа абри ҳазлацәажәоз, еибаҳҳәаз, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа ҳанрыхәаԥшуа, еилаҳкааратәы ҳазнеирц ҳалшоит, абарҭ ҳныхахәқәа рыда ԥсыхәа шҳамам ҳәа. Иҳамаӡам ҳәа ҳҳәаратәы. Уи иаанагаӡом егьырҭ адинхаҵарақәа, ақьырсианроума, амсылманроума, ҳагәҭасны уара шакәым ҳрызныҟәо акәӡам. Исҳәахуеит, уаанӡагьы исҳәеит, зегьы ҳаидгыланы, зегьы, уара арахь утәуп, сара арахь сытәуп ҳәа акәӡам, ҳа зегьы жәларык ирыҵанакуа ҳауп, тәылак аҿы ҳаицынхоит, хықәкык ҳамоуп ԥхьаҟа, абарҭқәа зегьы-зегь ҳацырҳааны. Иҭҵаатәу ишԥаҭҵаауа, ишԥаҭҵаам ҳәа азҵаара аҭак аҟаҵара ҳара ҳалагаанӡагьы, уаанӡагьы иаҿын, 19-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса, Џьанашьа итәы иуҳәаз, убарҭқәа зегьы-зегьы аԥсуаа иҵегь зегьы сукәшоуп, уаргьы уа уаҿын, шәызегьы, ҳазегь ҳаҿын, зегь рыӡбахә ара ҳазҳәаӡом, изысҳәо, иаҿызаалак рызегьы иҭҵааны, акәаԥ наргыланы иалгаз ҳәа уаҩ дыҟаӡам, избанда ари иҿио ԥсҭазаароуп, ари зыԥсы ҭоу процессуп. Иахьа, иацы иҟаӡамызт ари, иахьа абри аҩыза ҳамоуп. Уаҵәы ҽак ҟалоит. Зынӡаскгьы аныҳәарақәа, ацуныҳәарақәа ҳамоуп, ахәыжәкыра ҳамоуп, ахныҳәарақәа иҟоу зегьы-зегьы мҩаԥганы, уажәааигәа урҭ ҳара Аиба, Аиаа рыхныҳәара сахәаԥшуан. Уи аҩыза сара иҭысҵаауашәагьы шәасаҿушәа сыҟоуп, аҩыза исымбаӡакәан исцәыбжьахеит, инхеит дара, иара аныхаԥааҩ са стәиоуп, ҳарҭ ҳаиҭынхацәоуп, иҳәап, абыржәы хара имгаӡакәан срацәажәахьеит, уажә ианрымоу, маи мза азыҳәан аума, егьымҿыц ирымоуп, убасҟан абаақәа расҳәан, срызҩеир сҭахуп. Изысҳәо, убасҟатәи иҭҵааны ҳаалгеит ҳәа ҳазҳәаӡом, аха аҭҵаара аҭахуп. Академиа аҿынӡа аҳаракыра ҩаганы, убас программас иҟаҵаны, Аԥсны аҵарауаа аҿар лацырхраан наҟ-ааҟ ҳәа иҭаҳҵааша рацәаны иҳамоуп. Акы сызҵааша абас, уи аамҭазы умаз ала ибжьаужьзар ҟалап, аха иуҳәандаз сгәахәуеит, Инал Кәыба аныха аӡбахә, иахьатәи аҭагылазаашьа иҟоу, са аасҭа ибзианы удыруеит, уи еимакы-еиҿакуп цәгьа. Уи ахьӡ зыхҳәаауи, наҟ аҩадатәи Кавказынтәи хәыҷык иаҭаақәоу ыҟоуп, ҳа ҳҟынтә инеиуагьы маҷк уалацәажәарц сҭахын. Иашаҵәҟьаны, Инал Кәыба иахьа зылԥха ҳауша аныхахә, абри Ԥсҳәы, абра иҟоу Ԥсҳәы иахаҵанакуа ашьха гылоуп, Инал ишьха ахьӡуп, Инал иԥсыжырҭа рҳәоит, Инал дуӡӡа иныха рҳәоит. Инал ҳәа иҟоу ҳара, са саныхәыҷыз иҵегь Инал Кәыба анырҳәалак, уи Инал ихьӡын, аӡә икәыба наганы убра џьара идыргылозар акәхап. Ус ауп, иара акәыба, акәыбоуп. Инал Кәыба, Инал ҳәа иҟоу иара даӡусҭада ҳәа азҵаара аныҟаҵалак, ҳара аԥсуаа даԥсыуазар ҳҭахуп, даԥсыуоуп ҳҳәоит, ҳара ҳтәы акәын, Инал иԥацәа. Ирашьашәалоу, ирхылҵшьҭроу, уаанӡатәи рыԥхьагыла иоуп ҳәа. Аха нас ауаҩы данбзиахалак зегьы рхы идырныҳәо иалагозар акәхап. Уи ус егьыҟоуп иара. Ҳаргьы ас еиԥш иҟоу абаҟақәа ӷәӷәаны, ус анакәха, иашаҵәҟьаны Аркади Иоан-иԥа иҭабуп азҵаара исуҭаз. Абри аусура ҳахаҿыз адыгааи ҳареи ҳҭоурых ахьҭаҳҵаауаз, ҩышықәса ҳаимдеит, абас ҟаҳҵеит, абас ҟаҳҵеит, зегьы акоуп, ныхахәк абри абас ауп ҳәа, абри Ԥсоу инхыҵ наҟ иҳамбаӡеит. Индырҵәахьеит рызегьы. Сара избан ҳәа схазы азҵаара аныҟасҵо, ақьырсианра акәӡам, амсылманра роуп изхароу ҳәа. Уа ақьырсианра аҿиара уамак еимуӡеит, амсылманра иаҳа иахаԥан иҟан, иахьа амсылманра ҽа динхаҵарак, ҽа нцәахәык, ҽа џьара зынӡаскгьы иалнаршаӡом, иара иаҳа ҽырӷәӷәаны иҟоуп. Ари ақьырсианра еиҳа хәыҷык иԥсыҽуп сҳәаӡом, еиҳа иаартызар акәхарын, усҟангьы ирымбози, ҳуахәамақәа, ҳныхахәқәа рҿы инаганы, ҳаԥшьаҭыԥқәа рҿы инаганы идыргылон, индырҵәоит ҳаиҿын, аха иҳамуа ҳаналага, иаҳҟәаҵит, ус анакәха абас ҳаивагылазаап ҳәан. Аригьы абыржәы Инал Кәыба, ҳаҩада ҳашьцәа Ҟабардаа, иара Великий Инал ҳәа изҿыз, уи Ҟабардатәиуп, ҳашьа ду иакәын, уи Египет дцаны деибашьуан, уа зегьы нзырҵәаз иара иоуп рҳәеит. Сара аҭоурых умаӡак салаланы, иҵауланы исыздырӡом, дара еиҳа ирдыруеит, аха сара акзаҵәык издыруа, аҭоурых ныха, ари дара ҭоурыхла аԥсуа дгьыл ара иаранӡа акәӡамызт ихыҟаз, уаанӡагьы исҳәеит. Абри ашьха нхыҵгьы наҟгьы иҟан. Усҟангьы иара Инал дуӡӡа ҳәа абарҭ Ҟабардаа злацәажәо абра акәымкәан, иахьатәи Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаақәа дырҭанамкәан днхыҵ дыҟазаргьы, даԥсыуан, Инал иԥацәа ҳа ҳтәқәа роуп, шьашәыла, ԥсуала, ҭоурыхла аԥсуаа роуп. Уи иаанаго, иара аныхахә иҳамоугьы аԥсуа ныхахәоуп. Убри азоуп сара Инал Қәыба-агьы лаԥырныха руакы аабжьажьны, быҭха сҳәар, иналымҳәаӡакәан, ари азҵаарагьы ҟалаӡомызт, иаҳагьы иӷәӷәаны зегьы сырҭаргьы ҟалон. Аркади сикәыхшоуп, идыруеит азыҳәаны исиҭеит, иззымдыруа дазазҵааӡом. Аха сара ара сзаангыла, Инал Қәыба аԥсуа ныхахәуп ҳәа исыԥхьаӡоит азыҳәаноуп, ҽаӡәы дазыразымзар, уигьы ҳаизыӡырҩуеит. Уимоу, ҳара ҳхы иаҭәашьаны ҳҩеины ааигәара ҳазнеит. Уа шықәсы рацәала, иҳаҩсыз ашәышықәсақәа раан, 20-тәи ашәышықәсақәа, 80-тәи ашықәсқәа раан, ҳархеологцәа хәнаны, уа уахәамақәа гылоуп, 6-тәи шәышықәса иаҵанакуа уахәама ыҟоуп. Убри анҭаҳҵаауаз иара Инал ныха ахь ҳшәаны, ҳаԥхашьаны ҳаԥшӡомызт. Убас пату ақәҳҵоит, аҿаԥхьа ҳхырхәоит. Дара убас ирҭаххеит, аҩадантәи археологцәақәак убас ирҭаххеит, абна ашьха ҳалхыҵны ҳааины, шәаргьы шәаҳҭахӡам, астудентцәа ҳаманы ҳааины абри ауахәама, аныхахә ҳжот ҳәа. Иҟамзи, уажәы ааигәа дыҟан, абра археологиа аконференциа аныҟазгьы ихала ирыхәнагеит аҷкәын, иҳжот ҳәа далаган, ус ҟаумҵан, иара алахь уоуеит, ҳара ҳалахь акәым, уара иара алахь уоуеит, ус ҟаумҵан ҳҳәан, макьана дхьаҵны дыҟоуп, ушьҭан иҟаиҵо сыздыруам. Аҭак ҟаҵо, ихшьала ҟаҵо, ари ҳныхахәқәа иршьагәыҭу, ирашьашәалоу аԥсуа ныхахә ауп ҳәа исыԥхьаӡоит, саргьы исыдгыло рацәоуп, имаҷым ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа уажәы саҭамыз аныхаԥааҩ дарҭеит уажәы. Аҩӡаа рныхахәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Инал Ҟәыбоуп, уигьы ҳнарбоит, уигьы ус баша иҟамлаӡеит, аҩӡаа, ус акәымкәан, Инал-иԥа иртәуп ҳҳәар, Инал Ҟәыбоуп, Инал-иԥа иртәуп ҳҳәар, ус уа иаазаанаҳкылон, азҵаарақәагьы хаҩон, аха аҩӡаа иртәуп анаҳҳәа, Аҩӡба дамоуп ныхаԥааҩс. Ицаны, иамҵаныҳәаны ихынӡа иҟоу сыздыруам, ма арахь илбааган ара аҭыԥ аҿы џьара иамҵаныҳәома, аха ианцо саргьы сҽаласырхәыр сҭахуп, избар сҭахуп, ҳаицны ҳцар, ҳбоит, ҳаццаауеит, алԥха ҳамазаат ауп акәымзар, уигьы иҳәо рацәоуп, шьҭрала аҩӡаа ианыртәха, иаҳҳәап, ну, хорошо, Инал, уи Ҟабардаа дыртәуп, аха аҩӡаа Ҟабарда ианбартәу, ари аҩӡаа рныхахәоуп. Абри аибашьра анцоз, ҳҩыза хҭыск ҳаиҳәеит. Гагра анырга ашьҭахь аҷкәынцәа ирацәаҩны ирытҟәеит ақырҭцәа. Убра дырхылаԥшуан аӡәы ҳҩызак. Убыс сразҵааит, иҳәеит, абри шәыҩны шәабацоз? Абриаҟара абџьар шәыман, шәеиқәшәан зегь рыла. Ишәымаз зегь кажьны шәыҩны шәцон, аха шәзырҩуаз абриаҟара ҳәа. Ари саҳәшьа лыҷкәынгьы уа далан аибашьра, убыс ирласны иҩуан, иҳәеит, аӡиас сахысуан, иҳәеит, сшьапқәа мбааӡаӡеит, убыс ирласны сыҩуан, иҳәеит. Ҳархьӡомызт, иҳәеит. Арҭ итҟәаны ирымаз иҭакны ус рҳәеит, шәара ишәымбаӡоз иҟаз ҳәа азҵаара ҟаиҵеит ақырҭуа. Иаҳбаран иҟаз ҳәа ианҵаа аҷкәынцәа, абри ицоз ар аԥсуар раԥхьа, шәаԥхьа иаауан, иҳәеит, 12-ҩык аҽыҩцәа, аҽуаа амаҭәа шкәакәа ршәын, иҳәеит. Аҽқәагьы шкәакәан, даргьы шкәакәан, иҳәеит. Шәаԥхьа игылан иаауан, рҳәеит, 12-ҩык абас еибыҭаны. Урҭ анаҳба, ҳара ҳзаангылозма, ҳаҩны ҳцон, рҳәеит. Уи сара агәра хасҵоит, ашаҩцәа роума, сыздырам абри амч змоу, Анцәа иаҳзааишьҭит, иаҳхылаԥшуан. Убригьы ҟазҵаз абри Анцәа иахь есқьынагьы иҟаҳҵоз аҳәарақәа, абри аныхақәа ҳахьрымҵагылаз есқьынагьы убри амч ҳанаҭон акәымзар, уаҳа иарбану иҟазҵоз? Саргьы сгәы иаанагоит, ҳара ҳдин, ҳара ҳхатә дин ҳамоуп аԥсуаа, убри ихаҳҵароуп. Сара сабгьы абри ҳқыҭаҿы, ну, имҩаԥызгоз иакәын аныҳәарақәа. Есқьынагь қыҭа еизаны убри, схәыҷын, аха исгәалашәоит шаҟа сгәырӷьоз абри ҳахьеизоз, ҳахьеицыз, ҳахьтәаз, шаҟа иԥшӡараз, шаҟа угәы иазнарҳауаз. Уи ҳара икаҳажьыр ҟалома, уи ауп ҳара иҳахәо. Иааиз аибашьра ҳазыриааиз, ҳаԥсадгьыл еиқәзырхаз, зегьы-зегьы ҟазҵаз, ҳазшаз имчрала, ҳазшаз даҳхылаԥшуан, аԥааимбарцәа ҳхылаԥшуан. Уа, Гагра, сара ҽакгьы саҳахьеит, ари шәара ишәҳәаз, аԥааимбарцәа ҽыла-жәланы, шкәакәала еилҳәаны, рызегь раԥхьа игылан. Сара иара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡогьы рҽеизшан, абас, раион цыԥхьаӡа иахьабалакгьы ҳхылаԥшуан, уи хымԥада. Уажәы ҳарҭ ҳатеистцәоуп, уи даншәа акы ибеит ҳәа ҳҳәар, ус уа иаанаҳкылоит ус ианыҟа. Дымшәаӡеит, абри иҩнуҵҟала иаргьы дызхылҵыз, дызлышьҭроу ҭоурыхк рымами? Анҭ ақырҭцәа ҳара иахьа ҳандырҵәоит ҳәа иаҿуп азыҳәан, умак ҳалаҿ иааиуам акәымзар, даргьы ҭоурых дуӡӡа ибеианы ирымоуп. Ақьырсианра рыдыркылаанӡагьы рхатә ныхақәа рыман, иахьагьы шьоук рыҵашьыцуеит, шьоукы ҽакала иҟоуп, аха аҵашьыцра акәӡам ара. Рҭоурых доуҳатәгьы абри ирыӷроуп, ирҵәахит, ирџьгәеит, ҽаӡә дандырҵәара азыҳәан, ҽаӡәы мчыла, хыԥхьаӡарала дара иреиҵоу игәҭасны идгьыл имырхыр азыҳәан, абни абеиа доуҳатә, иара уахам Илиа, аҩбатәи Илиа ииҳәо шәымбаӡои, ақырҭуа дызшьыз, ҳазшаз дицәымӷзааит, дынҵәааит, ақырҭуа дишьыр ҟалаӡом, аԥсуа дишьыр ҟалоит, ҽаӡә дишьыр ҟалоит. Убас аполитика аарҳәны, адоуҳатә, абри иахьатәи адунеихәаԥшышьа ирымаз, ауаҩы дызхьчоз, ауаҩы иеиҷаҳауаз аарҳәны иркшаны, аҩсҭаацәа ҟаҵаны, даргьы ннарҵәеит, даргьы ҽеи-ҽеи иақәымшәацт, аха ҳажәлар ҳандырҵәоит ҳәа иалаган, ҳазшаз дҳацхрааит, аԥааимбар дҳацхрааит, убри иибазгьы убриоуп, иашаҵәҟьаны ибеит. Уи ус иҟанаҵы, ҳара ҳазшаз иҵагыланы, ишақәнаго еиԥш, ҳимҵаныҳәо, Заур Чычба абри ахныҳәара ду Арӡынба ианыҟаиҵоз, иуҳәаз уажәақәа иахьа иузеиҭаҳәома, сара ашәҟәы ианысҵар сҭахуп, санҳарҭгьы усгьы ԥсцахара ҳҭаӡом. Даныск убас иҳәеит, Руслан, исҳәо ҩажәак роуп, исҳәеит. Ҳазшаз уаҳхылаԥш, иҳәеит, иакәым ак ҟаҳҵаны ҳара иаҳхарзар, абри азалымдара ҳазҭагылоу ҳара иаҳхарзар, иҵегьгьы ҳахьырхәы, иҳәеит. Ус акәымкәан, азалымдара шьоукы ҳҭадыргылозар, иаҳхарӡамкәан ҳаԥсадгьыл ҳамырхәоит ҳәа, ҳадгьыл ҳақәырҵоит ҳәа, ҳандырҵәоит ҳәа иаҿызар, убарҭ гәаҭ, уаҳхылаԥш, ҳаиқәырха ҳәа. Убриоуп, уаҳа акымзарак сымҳәаӡеит сара, ақырҭцәа нҵәааит ҳәа сымҳәаӡеит, ҽаӡә дынҵәааит сымҳәаӡеит, ҳара ус иашазар, ҳара иҳаҭ. Ҳа ҳиашамзар, ииашам дыҟазар, дгәаҭ ҳәа убриоуп исҳәо, иҳәеит. Ус егьыҟалеит. Уи амч ыҟоуп, уи амч хшыҩла ауаҩы дызазнеиӡом, убри гәыла, ҟәышрала, ҭоурыхла, доуҳала дазнеины еиликаауазароуп. Иззеилымкаауа агаӡагьы дгәаҭ рымҳәои, убарҭ агаӡагьы иҟоугьы ҳазшаз ҳгәеиҭоит зегьы, даҳхылаԥшуа, шәызегьы Анцәа шәиныҳәааит, алхра шәымазааит, ҳныхахәқәа. Шәгәаанагарала изрылымшеи егьырҭ адинхаҵарақәа митәык аԥыжәара агара, абри аԥсуа ныхақәа абасҟак амч рызҭеи ажәлар рзыҳәан, абри аҭак. Аԥсуа ныхақәа амч рызҭаз аԥсуа жәлар роуп. Дара ажәлар ирыдкыланы, дара ажәлар пату ақәҵаны, иагәҭамсӡакәан, еиӷьыз ҳаԥшааит ҳәа ҳаибарыҩны ҽаџьара ҳдәықәлазҭгьы, ура рҳәон, егьырҭгьы ҳрыдыркылон ус, ари акәӡам, шәҟәышқәан, абзиаҵәҟьа ҳныхахә, Анцәа дахашәҵаша, зышьапы шәкыша абри иоуп рҳәон, убра ҳадтәалазаауан. Ус изышәқәаз рацәаӡаны иҟоуп, абжьы изысҳәазгьы, амилаҭқәа ҳара ҳада, убра акарелцәа, афинцәа, абыржәы, абни Москва семинар дук ыҟан, ажәлар зегьы еизанатә убра салахәын. Убра ҳанцәажәоз, ицәырыргақәоз иаабо, абри иеиԥшым аԥсуа динхаҵара, анцәахаҵарақәа иҳамақәоу, иреиԥшума уҳәаратәы иҟоуп, аха иҭҵаауа, икылшьаауа аналагалак, иацы еиҿыркааз ауп. Уаанӡатәи ажәытә ирымаз ртрадициақәа шьақәыргыланы, иахьа иаҳдырбоит ҳәа иаҿуп. Уи 10 шықәса, 20 шықәса роуп уаҳа, абри Асовет мчы анхыбгала аашьҭахь иҟарҵаз ауп. Шьоукы аказы ирҭахын ҩнуҵҟала доуҳатәла, уи ада ԥсыхәа рымамкәан избанда, аҭоурых зегьы ауп, ҳҭоурых ҳара ҳазхысыз, ҳабацәа, рабацәа ҳазхысыз, ҳазацәцаӡом ҳара, иаргьы ҳаунажьӡом, ҳаргьы ҳзацәцаӡом, убри азыҳәан ҳара еиқәырханы изҳамоу, абас ҳалаҳәаҵаны иҳаман аԥсуа жәлар рыбзоуралоуп, ҳдинқәа, ҳԥшьаҭыԥқәа зегьы иахьа еиқәханы ихынӡаҳамоу. Уа проблемақәагьы ыҟоуп, егьиуп, аха иахьа ихынӡаҳамоу, ҳара ишҳамоу еиԥш шьоукы ирымаӡам, уи ҳалаҽхәап, уи ҳалаџьап. Ҳара мамзаргьы шәара шәтуземеццәоуп ҳәа ҳарҳәахьеит, уи зегьы-зегьы, аха ҳара ҳакәу, дара ракәу? Ус, дара ҳа ҳтуземеццәа шәызҳәо, дара қьырсианцәоуп, уи иахыҽхәоит. Дара ақьырсианра рылаҵәаанӡа 1000 шықәса раԥхьа, ҳара уи ақьырсианра ҳәа иҟоу дара иахьа изхыҽхәо ҳара ҳҿы иҟан, уи ала уаҩы дыҽхәаратәы иҟазар. Уигьы ҳалаҽхәап, уигьы ҳҭоурыхуп. Аха узалаҽхәои, уара уаныҽхәо, ухы анурҽхәо ҽаӡә дызурџьои? Ак сгәалашәыршәеит уажәы, Мирод Гәажәба, сихьӡ зегьы ижәдыруеит, аи. Хҭыск сзеиҭеиҳәеит, Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа датеистын иҳәеит. Убыс, нас, ӡәы илеиҵар иҭахызаргьы ҟаларын, сиазҵааит зны, аиаша саҳәа, Шалва, абри аныхаҟны унеины амц узыҳәару ҳәа. Иухьуа, Мирод, сыԥсуама ҳәа иҳәеит, иҳәеит. Ну, ҳа аԥсуаа зегьы уи иҳалазар акәхап иара. Хымԥада. Ишәҳәан еиԥш. Хымԥада, уи иазкны азҵаара шәымоума? Азҵаара исҳәар сҭахуп аҽакы, уи нас ишәҳәаз исгәалашәтәуп. Егьыс абри асовет мчы еихабгаланӡа, са изласгәалашәо ала, Дыдыр-Ԥшьныха аҟнытәи ақырҭқәа рнапаҿы ҳаныҟаз, амҩа ҟарҵар рҭахын амҿылхразы. Амҩа, нас идуны иҟарҵар, аха ирзыҟамҵеит. Ацаҟьа иамуӡеит, уа аҭахеит. Атрактор ма иҭаҳараны аӡә дҭахарын, егьи иамуӡеит. Азҵаара убыс исҳәар сҭахуп, шәгәы ишԥаанаго, абри доуҳа мацара акәу, мамзаргьы анаука бызшәалагьы иаҳҳәаратәы ҳаҟоу? Еилыскааит, ҭабуп. Раԥхьатәи шәызлалагаз ахҭыс хәыҷы саргьы ҽакы нацсҵо. Ари хәба-фба шықәса Аркади Џьопуагьы саргьы Бжаниа Вадим Виктор-иԥа ԥсаҭашкәакәа дҳаԥхьагыланы, Башкаԥсара ҳцаны, абарҭ абаҟақәа, аҵангәарақәа, абаҩаш ҵхырҭақәа, аҵалашәқәарақәа ҭаҳҵаауан, егьин, убра ԥшьба-хәба шықәса ҳаҟан. Убас ҳцо ҳаауан, нас уааҟәымҵӡар акы ухьуеит, ус ауп изыҟоу. Вертолиотла ҳцон, вертолиотла ҳаауан, усҟантәиқәа имариан. Ҳцо ҳшаауаз, ҳвертолиот ҳацәкаҳаит ҳашҭатәаз. Ҳаԥсқәа ҭан ҳаиқәхеит, егьи арахь ҳааргеит. Абас хымшҟа саргьы сыԥсы шәаны сыҟазар акәхарын, аинститут ахь сымнеиӡеит, схы иасырхәан. Ашьҭахь саннеи, аинститут абни ақырҭцәа ирблыз аҟәарҿы иқәгылоуп. Абна аҩныҵҟа саныныҩнала, Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа даасԥылан, саниба, дад, ара уааи, иҳәан, абас саагәыдикылан, схы днагәӡын, усзыӡырҩи, иҳәан, сӡырҩуа сҳәеит. Анаука уаҟәыҵ, иҳәеит, атеизм уаҟәыҵ, иҳәеит, рызегь уарҟәыҵ, ҳазегь ҳарзымааӡаӡеит ари асистема иҟаз, иҳәеит. Ҳазшаз угәеиҭеит, убри авертолиот дуӡӡа ацаҟьа ашәалан, иамҭҟьалла аханы Џьамԥал аҩ хааҳҭаҳан, убра вертолиот ҳагьыҟаӡам, ҳаиԥхьнартеит. Убри ҳазшаз иоуп шәеиқәзырха, убра анцәа игәаԥхоз шәаҿын аус, убри шәеиқәирхеит, иҳәеит, ауахәамаҿ уцаны ушәара цәашьык аркы ҳәа сеиҳәеит. Уи нас сатеистын ҳазлеиҳәои? Ара иҩнуҵҟа иҭами, ани дҟәышми, ҳазегьы иахьа, абанҭ акоммунистцәа ахаҳәқәа наганы аҳаԥшьақәа аартны иҭажьны аҳаԥшьақәа ԥызшоз, адырҩаҽны аныха ашьтәашьыра ахьыҟоу ицаны итәаны акрыфон, акрыжәуан, реиҳабыра, абас еишьҭагыламзи, реиҳабыра ирцәшәаны мчыла имҳәаӡакәан ршыӡәых рыҽӡаны инеины итәон. Ани изыцәшәозгьы уа днеиуан, уа еиқәшәон дара аннеилак. Убас акәын усҟантәи аамҭа ус иҟан. Уи цәгьоуп сҳәом, иахьбзиақәаз ыҟан, сара уи аҳәынҭқар ихыбгалаз са сзыҳәан итрагедиоуп. Сара уамак инициатива сыман, егьин, ӷьара абас акы снашьҭалан ак зырҳәо сакәӡам. Усҟан ауалафахәы ҳауан, ҳазҿыз ҳа иаҳдыруан, ҳахьнеиуаз здыруан, ҳахдыртәаз ҳтәан, ҳахдыргылаз ҳгылан. Ус ҳаҟан. Аха ииашоуп, егьи амч ҳәа иҟоу, уа ишәҳәаз, Дыдрыԥшьныха зылԥха ҳауша, ҽа хҭыскгьы ахҭысхьеит. Абри аамҭак иҭакӡаны, ақырҭцәа имҳәаӡакәа рыҽӡаны рҿы, уаанӡа ираҳахьан уа ахьлых, хараӡынлых амал рацәаны Дыдрыԥшьныха иамҵоуп ҳәа. Иаваланы ашьхала аҭыԥ здыруаз ԥсыуак, ччиак дрыцырхрааны ихәнаны, убри иамҵаз зегьы шьҭыхны иӷьычны иргеит, иқәганы Қырҭтәылаҟа иргеит. Ашьҭахь ишьҭагылоу аҿар ирыҵагылаз хәҩамҩа иақәымшәеит, ичмазаҩхеит, дара иалахәыз рызегьы аԥсра ианҵәеит. Ари аԥсуа ирыцыз, ихәнызгаз иҭаацәа, иара дынхеит, иҭаацәа зегьы нҵәеит. Уи нас Заур Чычба ииҳәаз ауп, сара исаҳаз, абас арыцҳарақәа ианрықәшәо, ақырҭцәа, агырқәа рҿаархан, Заур Чычба ҟалаанӡагьы Володиа ҳәа дыҟан Чычба, адунеи иԥсаххьан, ныхаԥааҩыс иҟаз. Убри иҿы иааихьеит, Заур Чычба иҳәаны сара исеиҳәаз ауп. Убасҟан ианааи, ҳҿых иакәымз ҳаиҳабацәа иҟарҵеит, ҳара, дара ԥсхьеит, ҳарҭ ҳхәыҷқәа нҵәара иалагеит, ҳара ҳанҵәоит, ҳанҵаа, аныха иакәымз азыжәухьеит ҳәа ҳанҳарҳәа, ҳҿых, абар ацә ду абра иааҳгоит, Сара сакәӡам шәызцәӷьычыз, шәызцәӷьычыз ҳазшаз иоуп, ами аныхахәаԥшразы. Убра шәцаны, ишәҭаху ҟашәҵа, сара уа сшәывагылаӡом, уа самҵагылаӡом, абри еиԥш иҟоу агәымхара ҟазҵаз шәзыҳәаны иҿыхзаат, ибзиақәоуп, урыцхраабаа, игәаҭа, урхылаԥш ҳәа сызҳәаӡом сара, шәара шәхала шәанцоз, шәаҳзымҵааӡакәан шәышцаз еиԥш, шәцаны шәхы ҿышәх ҳара, иҳәан, иаагьежьын илықәсны ицеит. Рхгьы рызҿымхӡеит, изықәшәаз ижәдыруоуп. Абыржәы Ермолаи сыкәшоуп, ибзиа иазгәеиҭеит, сара исхашҭны акәӡам, сҽалазгалар сҭахӡамызт, аамҭа ҳамазар, аибашьра анцоз, зегьы ижәдыруа, ахәыҷқәагьы ишәзымдыруа ижәдыруазар сҭахуп. Арӡынба Владислав Григори-иԥа, раԥхьатәи ҳпрезидент, аибашьра анцоз аиҳабыс иҳамаз, аибашьра ҳазҭоз, зегьы-зегьы зыбзоуроу аибашьра аиааира ҳзаазгаз аԥсуа жәлар роуп зегьы иалахәыз. Аха иухагылоу еиҳабыкгьы данумам, еиҳабы дызмам, ҭынхагьы дызмам, егьизырҿиаӡом, хара дызцаӡом. Убас аӷьараҳәа иаҳхагылаз, амҩа ҳақәызҵоз, ауаа шьоукы-шьоукы ақырҭцәа рацәоуп, ҳандырҵәоит, абаақәа ҳаҽраҳҭап, ирҳәо ҟаҳҵап, ҳарымшьыҵәҟьап, егьи ҳәа зҳәоз, акәукәуҳәа дыҳәҳәаны дрылагылан, шәызҿу закәи? Шәықәсны шәца излымшо, изылшо шәсывагыла, иҳәан, убас еиԥш ҟазҵаз наукаҭҵааҩын, Москва аиҳабыра институт дуӡӡаҿы, аҟәша дуӡӡа деиҳабын, абыржәы ааигәа телехәаԥшрала ижәбозар акәхап, изкны иубилеигьы азгәарҭеит, егьи пату иқәырҵо, дыӷәӷәан, ҵарауаҩын, адунеи ахынӡанаӡааӡо ирдыруаз ҵарауаҩын. Убарҭқәа зегьы-зегьы дагьатеистын, дагькоммунистын. Убарҭқәа зегьы-зегьы ааныжьны, аибашьра ианалага, сыжәлар нҵәоит абаақәа ҳәа, ашәарҭа ианҭагыла, иҿыҩеихан аныхаҿы дҩеины дамҵаныҳәеит. Сыжәлар еиқәурхозар, урхылаԥш иакәым акы ҟарҵозар, иахьырхәы. Аха ус акәымкәан, рхы рхьчозар, рыԥсадгьыл рхьчозар, ҳаиқәхандаз ҳәа ирхарӡымкәан азалымдара иахьа иақәшәазар, урыцхраа, абаақәа урхылаԥш ҳәа иҩеины, убас урыхәар, урыцхраар, аиааира ҳазганы ҳҟалар, нас еиҭа ҳааины, еиҭа абас ԥшьшьапык зҵоу амца ҳаргылоит ҳәа абас ҳәаны иҟаиҵеит. Ҳаргьы ҳхы ҳахәозар акәхап, ҳазшазгьы даҳхылаԥшит. Аиааира ҳганы ҳанааи, еиҭах ицаны, иҩеины, ацә ду кажьны ишьны, ахныҳәара ҟарҵеит. Аԥхыӡ дуқәагьы ацуп, Заур Чычба иҳәаны исаҳахьеит, убас мацара иара иадҳәалоу Арӡынба дызлахәу аԥхыӡ дуӡӡақәа збахьеит, иҳәеит. Акы ыҟамкәан, доуҳатә беиарак ыҟамкәан, зынӡаскгьы ани амҩа ҟарҵоит ҳәа аманал ԥыржәан, ииашамкәан иҵарҵазаргьы ҟалоит. Рқьаф ҟаҵаны иҟазар ҟалоит, ҽакала иҟалоит, аха уи акәӡам ҳарҭ ҳазызхәыцша. Уигьы ацми, ааи, агмыг даханаугалагьы егьа иарҟьалазар ауат, усгьы ҟалоит, ааи. Уажәы ҳара, саргьы ашкол сахьынӡаҭаз, ауниверситет сахьынӡаҭаз аума, ҳазегь ҳатеистцәан, анцәа аҩны зны-зынла ус ишакәалак исҳәаӡомызт, аха акы ансымпыҵҟьалак, нан, угаӡоуп, ҳазшаз узымдыруа ҭеимҵааит. Са сан ҩынтә ашацәа лбахьан, абас дрыдгыланы, иааины илыдгыланы, бымшәан, 7 хәыҷқәа бымоуп, аџьабаа ббоит, аха бымшәан, сгәы нкаҳауаз, сымч ақәымхар ҟалап ҳәа, абас сгәы ныҟаз, дысзааиуан, абас дџаџаӡа дгыланы, дсылабжьон, бымшәан ҳәа сеиҳәон. Нас лгәы рӷәӷәон, ҳаргьы ҳарааӡеит. Изхысҳәаауа, уажә сара ахшыҩ шәсырҵоит ҳәа акәӡам, азҵаара ишәҳәаз аҭак ҟасҵоит, са сшазыҟоу еиԥш. Ари доуҳатә беиароуп, ари малуп, ҩнуҵҟатәи, дус ҩнуҵҟа иҳамоу ҳмалуп, ари ҳанцәахәоуп. Ҳара уи егьыҟаӡамызт, ани иқьаф ҟаиҵан, аманал иашаӡамкәан иҵиҵан азоуп ас зыхьнархоз ҳәа ҳҳәар иашаӡам. Иҟалахьеит иара уи Абӷархықә, убрагьы ԥшьаҭыԥк ыҟоуп, убрагьы амҩа аныҟарҵоз, иԥыржәоит ҳәа иалаган аҳәыгәра, иара аҭыԥ ҩышә-ҳаракны иҟоуп. Иԥыржәоит ҳәа иалаган ианрылымшаӡеит, аманал ыҵазҵаз, абрахь ацаҟьа акәӡамкәан, абрахь икшаны игәыдлан, дашьит, егьит. Нас аҩнуҵҟа иара ԥшьаҭыԥ хахь ачуан ду шьҭан. Аџьазтә чуан убра ишьҭан, ахы лырханы, ус акәымзи изыҟаз усҟан, ианамҵаныҳәалак, икәац аныржәлак, ачуан аарҳәны илышьҭаҵаны ицон, 10 шықәса уаҩ дымнеиргьы, ани ачуан уаҩ дакьысӡомызт. Аха ани агмыг аргылаҩцәа ирылахәыз дқырҭуама, дурысуама, дызмилаҭу сыздыруам, аха шәа шәызҿу закәи, аԥсуаа мҩеи, шәызҿу закәи, ари иԥшьоу ҭыԥуп, шәарҭ иазыжәуа иашам аныҳәа, уи иҭыԥзар са исырбап, иҳәан, ани ачуан ду ишьҭаз аарҳәны ақәаб ишакәымз дазныҟәаны, дагәҭасны, абас шьапыла дагәҭасны дцеит. Дылбааны Гәдоуҭа длеиаанӡа исит ами инфаркт ҳәа иҟоу. Ихы дзамыхәо дтаӷсаны деиқәны, амашьына дылҭаҵаны дрыманы ицеит. Акгьы ыҟаӡам ҳҳәап нас. Иҟоу иаҳзымдыруа ҳазшаз ҳаҭамзаап, иҟоу ҳаԥсынра иахәо, ҳажәлар ирыхәо абзазарахь ҳхы кыдҳҵаратәы иахьа аҭагылазаашьақәа ҳамоуп, убри ҳазшаз дҳацхраап. ишьҭыскааз, исгәаԥхазгьы, абжьныхак ҳәа иаҳҳәо атәы, уажә иаҳҳәап, Џьапуаа ҳныхахә, есышықәса алԥха анцәа ишәиҭааит, иҳаиҭааит, жәытәнатә аахыс иаауа ишьҭамыжьӡакәаны, ҿыц ишьҭаҳамхӡакәаны, ҳабацәеи ҳабдуцәеи ирыман иаауа есышықәса имҩаԥаҳгоит, ааигәагьы имҩаԥаҳгеит. Ҳа ҳзыҳәан Џьапуаа жәла дуӡӡак, ҳауа ҳҭахы, ҳанааизауа шәҩыла адәы, еиужь, ахәы ҳаҩхаланы, анцәа ҳныхаԥааҩ анцәа даниҳәо, ҳа ҳзыҳәаны уи еиҳау ныха ыҟаӡам. Уи хымԥадатәи усуп. Аԥаса абра зҵаара ҟалеит, иабанӡа дҵаау наукала абри азҵаара ҳәа. Иҭҵааӡам, иҭҵаам даара ирацәоуп. Хара ҳазцои? Ҵыԥх. Абра ҳгәылара олимпиада аадыртит Шәача. Абри рыцҳараӡами? Аинтернет иҭоуп абас еиԥш иҟоу асахьа. Шәахәаԥш. Абас еиԥш иҟоу асахьа ҭоуп аинтернет аҿы. Изакәызеи, изакәи ари? Ацаҟьа рбганы амҩа аныҟарҵоз, Шәача амҩа аатит, амҩахәасҭа аатит, ишәаҳаны иҟаз. Иаразнакала исгәалашәеит ажәытә ҭоурых. Аублаа анцоз, аибашьра ашьҭахь, рҭыԥқәа кажьны ианцоз, дара ирыман рынцәахәы. Аԥшаргәа асахьа аҭаны, 10 метрак иҟаз ахьӡы. Убри рзымгеит ианцоз. Аԥсуаа, аублаа, ахҷыԥса, асаӡқәа иеиланхоз абри рынцәахәы ҳәа иԥхьаӡаны ирыман, убри иаҵаланы, рызегь хәыҷи-дуи иаҵаланы ирдәықәлеит ашьхаҟа. Ицоз зегьы акака шьҭырхит хаҳәк-хаҳәк. Идуз хаҳәк аарыҵаркны абри иаҵаланы ицеит. Аныхаԥааҩ аԥхьа дгылан. Ашьха ицеит. Уаҩы имбо, имаҳауа рыҽӡаны ицеит. Аныхаԥааҩ днадгылан ацаҟьаҿы дцәажәеит. Дцәажәеит. Ацаҟьа аатит. Ацаҟьа аатит, аҳаԥы инхәыҵалт зегьы. Абри дара ахьтәы ҵыс аԥшаргә асахьа кны рынцәахәы ирымаз инҭарҵан, ианҭыҵуаз рхаҳәқәа еиқәҵо, еиқәҵо, еиқәҵо иршәаҳаит. Аныхаԥааҩ днадгылан, акы иҳәеит, еилеимашәаҳа ицеит. Иахьа уажәраанӡагьы убри ахьыҟоу рыздырӡомызт. Убри аҭаарых сгәаланаршәт сара абри асахьа анызба. Абри нас ҭаарыхс иаиуи, иабацеишь? Аргылаҩцәа убри амҩахәасҭа ианыланы идәықәлеит, иҟоу ҳбап ҳәа. Инеит, иахьнеиз, дәҳәыԥшк аҿы инеит, уа ацқьа ҭыԥ, баҵәы мкыкәа зыӡбахә ҳамҳәо аҭыԥ акәын. Иамҵахьачит. Абри гәнаҳара дууп ҳәа сицыԥхьаӡоит, абри рыцҳароуп. Абри иҟаз абра. Ари ахаҳә аҿы иҭыхны абас асахьа ыҟан. Нас уа иҟан иара амарҭхә. Ахьы иалхыз, арӡын иалхыз, ихцаз рыздырӡом. Аргылаҩцәа иргама, илбааргама, аха абас еиԥш иҟоу ауаҩы пату анизақәымҵалак, нас иара кшоит шьҭаҟа. Аригьы ҭаарыхуп, аха нас, иҟалахьоуп. 7-8 шықәса ҵуеит, Шәачеи Адлери рыбжьара Хәасҭа, Кәадеԥсҭа ҳәа убра ахәы ԥшӡақәа ыҟоуп, ашьха усҟар идуум, аха аҭыԥқәа ыҟоуп. Убарҭ аҭыԥқәа дрызцо далагеит урыск. Абри, аиха зԥшаауа аппарат иааигеит Урыстәылантәи, дцо далагеит. Шьымҭан дцон, хәымҽхан даауан. Аерманцәа инхоз игәарҭеит. Абри дымцандаз, даҟәыҵындаз ҳәа ргәы иахьа-уахьа иҭалеит. Иарҳәеит, узышьҭои абра уҭыхо, уҟәыҵ ҳәа иарҳәеит. Шәара шәус салам иҳәан, уашьҭа иҵегь ирџьаџьан, данцоз иманы, иманы дцо далагеит. Ҩаха-хаха дмаауа убра даҿан. Ари фактуп, иҟалазоуп, Шәачатәи ателехәаԥшрала иаҳдырбазоуп. Абри исҳәоу сара аҭоурых. Аҵыхәтәан данацрымҵӡа ииԥшааит иара, алԥха ҳамазаат ацқьа ҭыԥ. Ииԥшааит, иагьиртытеит, дамҵахьчеит, илбааигеит, Ахьтәы ахьлыхаа марҭхә, иара атәы зылԥхаауша. Нас уажәы аамҭа акалашәқәа иҟоуп, иҵырхит. Нас амчра неин, имырхит абри илбааигақәаз, џьоукы амузеи иеиҭеит рҳәеит, џьоукы ихцаз ҳаздыруам рҳәоит, аха иара ииӷьачаз имырхит. Мызкала абри ахаҵа ихьыз изымдырӡакәа дычмазаҩхеит. Иԥҳәыс дычмазаҩхеит, иҷкәын дычмазаҩхеит, ирылалан изакәу рзымдырӡакәа иагеит. Ну, ҳара иҳамдыруа изакәу? Убри ауп са изхысҳәаауа, абри аҭаарых ду аҵоуп. Абарҭ аҭаарых акәамаҵама зегьы абри ҭырффаны издыруа аԥсуа иоуп. Абри ҭыҵаарангьы иҟоу аԥсуа иоуп.